cardom don marley pini carbeng lorat phan delik pasani kang tunglam the bangke kedam tang por e to makhei sukoi hi phan na pa pen teng kheng lo inule mi apo laki amen Nazirul Islam pulo silang li phan teng kheng tet pen dipu medical college and hospital long tami silang pon lo pon tami ataki un e pasi Guwahati medical college and hospital long ansi kisolang pon lo pasi pasomi apo laki carbeng long dipu long spi long si alang li lang okjor abha claim lo lapen e to makhei phan nanglang rop si sukoi hi taki PSA kemang phu phan pak pen teng kheng lo pasi e to makhei phan nanglang rop lo lapen e to along ri laki e to si ke do bare fisar fusara din kai pen tame daksi amhang thek lo lapen non puthot e to tame daksi amhang thek lo pasi e to si laki ke do bare lapen e to malong ri pasi non thajong ke bang miyapo noi bihari noi lapen kaprek atum noi pasi kece biasa potom anke non si atum ke na kibi na kece pasi kibi kece pusi kipulo Nazirul Islam make amethang amen pele biha bipar ke kem kali pusi pu alang litame ani kaprek ke itum phan che bhong pen te pra angkat prote alang li kuna tong do yine lapen ahem ta kuna jine pasi non tame asomi apo bangke itum khei phan la lapis koring hi phan lepak pen thu ak lo lapen alang li phan kazulong atengke ame thang trading license ni kali posipu pasi bang ada trading license mesi alang li kulat tami ke do posipu lagi langdam lo pote hengope lam la lapen ini karbitum tami lason mangke pakai nang lo pasi trading license do pote ilu tum thang akar bitami pina ando lo lapen di kurong supilong ke ilu tum khesi ti ong lo laki aron mangi kaprek thai po Christian honghari aron kimi lahai de po tame ilu tum lahai ke lang nang lo karbi pus ilu tum thanang po lasi ilu tum karbi tum yang si trading license do kok lute ame thang lek temoy lapen di kurong supi ke ilu tum khesi ong lang pot kena mang katuji lapen katuyar bang katuji lasi ilu tum miyapo lapen Bengali lapen Bihari lapen kaprek non tribal phan ke bitum license tami pe ko nang lo lapen non bitum karbitum tami biha bipar ke kam trading license mang ko lo proti methang tem nang po bang phan pe ko nang lo pasi honesi hajong inut mi apo laki amen Nazirul Islam tami amethang trading license le du kali pusipu bang trading license mesi kurata ni padu lapen biha bipar tami ke paklem toy pusipu carbon norat phat nili ke pasini ram the bangke jok bang phu ate jok kar bitami la son sai bang ke nang lo la sinang ma thang license du puti am thang klem ben na